constitution yetu ere very clear na nerwete that freedom of speech nerwete freedom of busubuli bwa kila omonto no muske Uhuru Muigai Kenyatta nari entitled nere kutumia obusubuli bwaye na ku express ebirengereri byaye saroki na inyora umuske Uhuru Muigai Kenyatta nero utenenetie umuske Matiang'i yobono kwakere kuko owe muntu oyo yachorire asekero asoborai abwa siasa tindo chingu muske Muigai Kenyatta nabwata amahosa nere nabwate democratic rights yaye kolengane constitution nko muigererere no nyolenge president ikani advice ikani give guidelines ya sarulenga ebintu mbigenda tibia lakini aseboniga nabwate kolengana nenje nabwate obusubule bwokorange candidate yaye ya chire turu unatagete Mheshimiwa Kiroroche Omoseneta Cherargei soire bunge agote abuna andake singencho moske Uhuru Muigai Kenyatta agendete kwibwatirania na siasa nga niribya anyare kurwa nonye pension gose chivesa chiricha ya retirement akonyora ikyo kero kyona kyo gukirira abuna umurai kwabeire andake asemangana ichi semesa mutukamange umuralia ina bera toke bono twasoira sensemo yokuniriri na komiga abantu baitu kogera former president na ali entitled konyore bintu bya constitution nkomo giterere asokonyore bintu byonse na ebya ukikuru na kumura titora leta ene democracy in the country tiga kero muntu ayeguri bagali yaye ngonye kinjira kinde kiraro cyo kurwali adatani kogenda ku interfere na private issues na muno income yo mwana inchi munabono our former president oyulenge Uhuru Muigai Kenyatta okay nonya ba kolete gente kas parliament dirolia umuralia ngai ba kerede this thing yakubonete ko enda senate kwanza sinkubonete askego chakera oreti julenga omu senator Cherargei no mu senator Nandi akirira senate yeah okay iraroro lakini nkebwata askego chakera yobono litiga kerengereria kwa no isukurieta yarubututukanu bwa beiraroro asenginjo kero kende yogotware ebengererie ebibe asebirengererie ebi Uhuru Muigai Kenyatta akoleteki arwete so take over proper kogenda kumumigana komokorera ebintu ebyonse ekoera still okeragenda koleta liberera asense libagali kubya mulere solenge woka otoranyu ogoroke mono asenginjo kero omuntu natwara interest Uhuru Muigai Kenyatta nabwate nere abakomu support na serikali nebwate abakomu support so ibariyo nakoleta isi kinyinga sense igo egende ikyenkoba treated kolengana ne constitution yetu ya Kenya yeah iyo kero omuntu aganiri kosika abe ne president abe ningo ebe ninche wikatoske our constitution ngonye tugotwara mulemba sense yetu ya Kenya bien